Na mwancho muligali egati ya bananchi korwa segwode ya Bokeira eywe gotoka ime ye county ya Nyamira nigobesokia na kogokera egetambukero gie bunge ye county eyo ya Nyamira gutugutadare amalieta gotugu abayimusiye 10 abo abanya gotogetana mu muchocho gutaikerana ase bikaro bye bunge ye county eyo nigobo igo banyara ko babakorke mgokobo ase okorwosibwa bisi kwo mwamusiye abo asireta Jorio Mbongi asogotabna taraba gakobakorera emiremo bune bwenerete Kolenga muna igoro rende twigwete egento gya penalty mwe musieto Jorio Mbongi kurusibwa ase bunge muna into bana abantu bakoruga polling station ya Nyamonge ntwagogete kona abandi turene bikoroto ase nyenjo oto kosara iria gekone tari acha na into muna into abantu bakoruga iga Bokeira ntwanya komorora na kurutwa kumagete chikura kibare chireire otoko gware guchimigori mande lakini bono mune nyabaro itakolete gasi engiye bagatema chuchini mpaka bakamubeka isiko bono twagogete nende ogosaba none karapiri tugosaba no muchaji ase koti arachi kwenda gaki nera akore muna bakorete turagokege kone inche narengo mustari obosio asoka choro mumuro yekiagara no mwana boda boda orenge oyo Jorio Mbongi yo Bokeira bana ibrangu etibia renge lakini tokabuga ngoja gorie gubire egatoka buna byagundire ekaro byagundire bana twaga nintu ntwaro je nyabarombi yakorete kiagara ntwa bwate mu MCA konyo toirete na maja moirete lakini bana ndo nyibwete buna naruse tigwo tigagenda biya toje torare nyo ntoko chore ruo yonde tochore runya ntoko chore tigatopa buna nyamaiya na machora lakini ayo ngonya gutunga ina misini toka ngenda gokora bona ani bona tuchandike tichipasa litari gotoa lakini bona ga ki birangu eti byagundire tabatari ga kiri bageriria tochora omonto tobe kororo atokonye muna nche no rosuma kuru Nyamonge ebara jare metwe baka bare bi bagotara gesona kiane ndare tege ese getanda iga nanyora nga barache nyomba omo barakande choro omonto muyatokonye turi tayari gochora obochori nekero togochora obochori lazima bono tochora omonto omaete gento agokora.